Inong jeuet CO, huköm CO ureueng inong jeuet, tapi na syarat dua. Nyang keuphon, ubat nyang geupaké bék meulapisi luar rambut, tapi beuitapong lam urat-urat rambut. Bék meulapéh. Nyang meulapéh, han trok ié bak tuboh, han trok ié han meunoe. Lôn ingat, na lôn yue cék banyak juga, kan? Na lôn yue cék banyak juga, lôn bodoh kan, bagi droe. Lôn yue. Nyang keuphon, ureueng inong berarti barô jeuet CO, ubat nyang geupaké bék meulapisi rambut, tapi beumenyerap ke dalam. Ha, simak lé. Nyang keudua, barô jeuet CO ureueng inong beuna izin suami. Ya, ka geuyue bagi lôn, cit bayar cék. Beuna izin suami. Meunyoe hana izin suami, hana jeuet. Man teungku lôn gohlom keuluwarga, gohlom na lakoe, hana jeuet. Man teungku lagèe izin ureueng chik, hana jeuet. Karena peutujuan untuk lagèe izin suami, watèe geubri izin lé suami, nyoe tujuan CO untuk membuat suami gairah begitu. Mungkin na lagèe izin bak yah tu, na rencana peugairah yah tu. Hana kan bagi nyang bak yah hana jeuet. Jelas? Berarti bak ureueng chik agam hana jeuet. Ha, bak ureueng chik inong pih hana jeuet, karena hana rencana peugairah yah. Tapi nyang peugairah suami geuyue. Bagi jeuet CO inong jeuet, syarat dua nyoe. Ubat nyang beuitapong lam urat-urat ôk, bék meulapisi bagian luar, syarat kedua apa? Ada izin suami. Apa? Suami droe, bukan suami kau. Lagi itu suami kau. Ah, boleh suami dia. Dia ureueng agam tu kan lalu batasi warna kan? Dia warna hitam, dia warna lain, ya, dia warna hitam. Kalau boleh, boleh ada. Bab nyang ureueng inong tu, dia warna aja. Warna pink jeuet, warna blau jeuet, warna hitam jeuet, terserah. Cuman, ureueng inong syarat kedua kan dong, nonton. Syarat kedua ureueng inong beuna izin suami. Jelas? Assalamualaikum teman-teman, sebelum kalian menyaksikan video ini, alangkah baiknya kalian menekankan tombol like, share, and subscribe. Semoga channel ini mendapat manfaat kepada kita semua, insya Allah. Benda keras, lagèe contoh ék ataupun kotoran. Benda cair, ya, lagèe contoh, nyan cit lom, cuma lam bentuk cirek kan. Nyan na nyang kon keras dan kon cair, lagèe contoh bentuk. Kalau jalan ke lagèe cit, teubiet dia, baik benda cair ataupun benda keras. Kalau jalan ke mesti teubiet batèe, batèe tu ié, kon ié teubiet. Tapi teubiet mutiara, dia juga bisa batal wudu. Berarti hal yang membatalkan wudu, keluar sesuatu dari jalan depan atau jalan belakang, baik yaitu biet yang biasa. Jalan-jalan tu biasa jiteubiet ié, tapi dia teubiet kon ié, ié cit. Atau itu bietnya yang bukan biasa. Berhasil jalan likot, baik yaitu bietnya yang biasa itu biet, atau yaitu bietnya yang hana biasa. Ya. Jelas? Dah, ya? Teubiet darah, batal wudu. Teubiet ié, batal wudu. Teubiet madhi, batal wudu. Teubiet wadi, batal wudu. Teubiet cairan, batal, baik rasa atau rekor juga batal. Yang kedua yang bisa batal wudu yaitu naumu ala ghairi hai'atil mutamakkin, tidur pada bukan tetap dua boh huköm. Éh teungeut, tapi kon sira duek, nyoe bisa menyebabkan keu bateue wudu. Tapi meunyoe éh teungeut sira duek, nyan hana bateue wudu. Kecuali ureueng pijeue. Nyoe ureueng teupon, meuseu éh teungeut sira duek, nyan meunyoe hana beujungkat, nyan mantong hana bateue wudu. Contoh sederhana, miseu lagèe nyoe. Hana duek nyoe, teungeut. Nyan lam teungeut, nyoe meunyoe lagèe ureueng duek hana goyang-goyang, lagèe ureueng duek hana goyang, lagèe oto, miseu, nyan goyang bateue wudu. Tapi meunyoe ka meujungkat tuboh, ka deuh, ka na kemungkinan teubiet geunteut, nyan ka bisa batal wudu. Ka bisa batal wudu. Gimana? Gimana? Lam sadeue, nyang brat lam sadeue, meuharôh, padum uroe. Nyang hana brat, gak nyoe. Pokok jih, pakon duek, teungoh jalan duek nyan hana bisa padum uroe, gara-gara buka jaga lugah, nyoe anus, nyoe anus nyoe beujak meulalu. Jadi, watèe Tuhan teungoh, nyan dalam hadis, mata nyoe penjaga daripada lubang anus. Meunyoe teupet mata teuhapông. Meunyoe teupet mata meudageo, nyan bodoh. Dia bagi mengusahakan watèe teungeut, teungeut sira duek nyan beujam. Bagi meunyoe meujungkat mantong bacut, nyan na kemungkinan teubiet geuteu. Bagi meunyoe na meujungkat bacut, wajéb dia keuneuk laén. Ha. Walau yakin sinoe lam teungeut lom peugah dari ureueng laén, garuh, itu, garuh. Walau yakin hana teubiet geuteu, nyan payah wudu. Karena lubang anus hana teubiet. Bagi droe kan ada peugah di Makfur, nyoe teungeut sira duek ureueng keubon. Nyoe ureueng pijuet, nyoe hana jalan. Karena ureueng pijuet dia duduk di dalam dia. Ya, gitu. Ada kat peugah nyoe teungeut keubon. Watèe keudua gitu. Dia mantong na ceulah. Mantong na ceulah rano, nyang kira-kira nyang peue teubiet geuteu. Berarti geuteu kai teubiet, cuma ureueng daerah nyoe kan, jadi teubiet roh. Nah, teubiet geuteu nyan bisa membatalkan wudu. Paham, ya? Hana lé bagi, ya. Oke, hana lé bagi, ya. Si gabuk dari lorong, ya. Mana dari Nabi, dari Nabi, ya, kubur, ya. Ya. Nah, berarti hal yang membatalkan wudu kan dua. Berapa lagi? Yang kelima, yang kelima. Yang kelima, hal yang bisa membatalkan wudu yaitu zawalul aqli bi sukrin aw maradin. Gadôh akai deungon sabab mabök atau deungon sabab sakét. Nyang gadôh akai bisa membatalkan wudu. Mungkin dia ulang lagi tu, dia nak kemah malam nyoe agak cowok itu hidup dulu. Karena memang kurang sehat sakit. Ingat lôn, kurang sehat lôn baru 2 tahun nyoe. Pun watèe ada pun kitab, dan nyoe juga tu, kawan dia. Oke, ada cowok-cowok itu maklum. Ha, ubuk itu maklum. Oke, ada foto, video itu juga lah, lah itu lebih. Oke. Nah, yang kedua yang bisa membatalkan wudu adalah zawalul aqli, gadôh akal. Gadôh akal deungon sabab mabök atau deungon sabab sakét. Jadi, beutôi ureueng meujép khamar. Mabök, nyang lam mabök nyan, ya, pun bukan wudu, maka deungon sabab mabök nyan bisa batal wudu. Atau ureueng gadôh akal tapi kon deungon mabök, tapi deungon model sakét. Kiban cara gadôh akal ngon model sakét? Sebagai contoh, gadôh akal gara-gara pingsan. Ini juga bisa batal wudu. Atau gadôh akal gara-gara pitam. Tahu pitam tu? Dan juga bisa batal wudu. Atau gadôh akal deungon gara-gara mabök makanan, dan juga bisa batal wudu. Yang jelas, meunyoe gadôh akal juga bisa menyebabkan keubateue wudu. Apa ya? Ka dua. Dua, lhèe. Lhèe. Yang keempat, hal yang bisa membatalkan wudu adalah lumsur rajulil mar'ah ajnabiyah min ghairi ha'il. Tupéh antara ureueng agam ngon ureueng inong nyang bukan mahram. Tupéh nyang maksud inoe tupéh kulét ngon kulét tanpa penghalang, nyang bisa batal wudu. Man meuseu tupéh ngon mahram nyang batal wudu? Ha. Contoh, droeneuh lheueh tupéh seumayang, neusalam ngon aneuk kandong. Atau neusalam ngon aneuk, ngon lintèe, nyan han batal wudu. Karena aneuk kandong, ngon lintèe, Nyan roh lam kategori mahram. Jelas? Atau droeneuh na adék, yo ureueng inong pih na adék agam, atau na abang pih agam. Ai, abang mandua agam na lé. Ai, ureueng agam nyan cit na adék teuh nyang inong, atau na kak teuh. Kak kandong pih. Adék-adék kandong jih, ureueng inong nyan cit abang kandong, adék kandong jih. Tupéh kulét ngon kulét geuwudhu, maka nyan hana bisa membatalkan wudhu. Pakon? Karena nyan mahram teuh. Ureueng nyang memang han geunikah, nyan hana wudhu. Tapi meunyoe tupéh kulét ngon nyang kon mahram, nyan bisa batal wudhu. Tupéh kulét-kulét, nyang meulapéh hana wudhu, teujoh lôn keu droe ka mahram lôn, dijak keunoe, di amal lôn inoe. Nyan droe hana wudhu, lôn hana wudhu. Pakon? Karena meulapéh. Tapi meunyoe hana meulapéh, dia salam lôn, lôn keu lagèe nyoe. Tupéh kulét ngon kulét, keu lagèe nyoe. Droe pih hana meulapéh. Tupéh kulét ngon kulét. Nyan lôn batal wudhu, droe pih batal wudhu. Bahkan salam hana lapéh ngon nyang bukan mahram, walau hana syahwat, hareuem, isya. Lôn ulang. Salam ngon nyang kon mahram, droe sigohlom na mahram? Hana. Na syedara lôn hana kan? Na kak lôn hana? Hana. Na mak lôn hana kan? Hana. Droe lôn salam ngon lôn, hana salam ngon gurèe-gurèe bak nyang hadir, nyang agam. Nyang hana lapéh, lheueh batal wudhu desya. Ladôm ureueng tuha, ureueng tuha tanyoe hana tem salam gara-gara geuh hana lapéh, sigohlom jok. Anjeuk tanyoe jak hai sombong-sombong. Han beutôi rezeki keu sombong-sombong, ya. Han teupeu padahai salam hana lapéh nyan desya. Kau bibi, ya. Bèk dia tu meunan. Uweh peugah nyan, ini beureukat lôn rahe, beureukat, beureukat, gohlom balek ada umur. Teumpat jadi mamai droe beureukat gohlom balek. Watèe ka balek hana lé. Karena ka hana droe. Seupupu nyang mahram. Kon. Berarti tupéh ngon seupupu hana lapéh, desya. Desya. Dia dah umur, batal wudhu hana. Batal wudhu. Jelas. Nah, nyang hana pun kayo, nyang hana setuju, kritik. Hana pun kayo. Kiban? Anggap hanjeuet dia sebenarnya. Sebenarnya hanjeuet. Jujur. Dalam pe, dalam pe. Anggap beda lima, beda lima adat, adat nyang salah beda lima berarti. Nyang keuh lagèe lôn peugah ayo. Lagèe lôn peugah ayo. Biasa meunyoe hana tem salam, geuh teuh hanjeuet saboh-saboh nyan. Bukan rezeki. Kenapa kan? Ah, lalu si pupuk pieng lom. Jadi kalau di dalam hana lapéh watèe salam juga pupuk. Jadi dua-dua ada dalam. Lah, lah, beda ya, kata beda dalam. Langkah dalam. Wan. Betul, karena adék ipar ngon pai ipar nyan kon mahram. Ya, deungoe bacut dulu. Nyoe peureulèe, peureulèe neupeureuloh bacut. Bahkan ipar, baik adék ataupun abang, nyan nyang bukan mahram nyang paling bahaya. Pakon, saboh rumoh lé rumoh. Wéh-wéh inan sajan tanyoe nyan. Nyan karena nyan kon mahram geutanyoe, maka nyoe hareuem deuh bak geuhnyan lagèe hareuem deuh bak ureueng luwa. Hareuem deuh aurat bak geuhnyan lagèe hareuem deuh aurat bak ureueng luwa. Hareuem salam keu geuhnyan hana lapéh lagèe hareuem salam, hareuem salam keu ureueng di luwa. Jelas? Jadi kira alah kan abang ipar tu bahayanya. Bahayanya tu. Ai tu ka adék ipar, bahayanya tu. Jelas? Apa? Ya, jangan pupuk ke dulu. Dulu dia dulu. Tamlai dari dia oleh. Tamlai dari dia oleh. Nyoe kan hanya salam, kan hanya salam. Itu salam, bu ada orang salam. Ha? Tapi bèk dua pakai lah. Bagi nyoe ureueng-ureueng nyang lôn biasa keunan lôn telepon jamé, lôn beureuguih, watèe uroe raya. Jadi, hajat jamé nyoe, cuma lôn seudia lidah saboh. Lôn seudia lidah, kalau lôn peugah lôn ka jeuet ureueng raya, kon. Tapi lôn seudia lidah, karena Karena nyang ka pengalaman awai, ureueng lôn uroe, watèe mantong lôn teurimong-teurimong jamé di Rupa. Hak jai ureueng salam dari jauh pakai lapéh. Watèe ka tao, ka geupeu buka lapéh, geusalam dari lapéh. Kasih nyan pengalaman di Greg, tiga, ka keu inoe ka lôn hari dah. Watèe salam, ka lôn buka lidah, lapéh baru salam. Ya. Ya, sabar. Karena beda, nyan tanyoe nyan keu sumbu dia kan. Ya. Dan buku dia ada buku. Cuman mahram tetap bukan mahram. Kayak muhrim, mahram. Muhrim dia orang ihram. Jeuet, jeuet geuteubiet tamong rumoh tanyoe, geupajoh peue rumoh tanyoe, jeuet. Tapi tanyoe beubeutôi aurat, ijak beubeutôi aurat. Nah, makanya na solusi. Aneuk angkat ya, miseue contoh pura-pura, abu, nyan na peurumoh tu. Kemudian dia angkat aneuk inong sidroe. Nah, aneuk inong angkat sidroe, nyan. Ka, nyoe aneuk inong angkat nyan, nyoe barô jeuet keu mahram. Dan salah, cara jih kiban, bri susu bak peurumoh nyan. Bri ASI. Padum goe bri ASI, 5 goe droe. Aneuk miet nyan bri 2 thon lebih. Tapi biaya tu 2 thon na bri ASI lé. Betul na aneuk miet ka 15 thon, na angkat dia bri ASI, na jeuet keu mahram, berarti ya. Kawan? Jadi, payah jaga, tak boleh dari droe boleh. Watèe tuha salam, lapéh. Tiga kali ulang, watèe tuha salam, bèk tuwoe lapéh. Oh, nyang dua-dua tu, watèe tuha salam, bèk tuwoe lapéh. Oh, tiga kali ulang, watèe tuha salam, bèk tuwoe lapéh. Bèk padum, juga bèk deh. Ngon suami droeneuh watèe salam, nyan jeuet bèk lapéh lé. Ngon aneuk agam droeneuh watèe salam, nyan jeuet bèk lapéh lé. Beuna si buah-buah, ya agam. Ngon aneuk inong droeneuh watèe salam, nyan jeuet bèk lapéh lé. Ngon peurumoh droeneuh salam, nyan jeuet bèk lapéh lé. Ngon peurumoh gob, bèk lapéh. Ngon aneuk inong gob, bèk lapéh. Apa? Ngon meuritèh lampu, nah, meuritèh di sika gigi, meuritèh lampu. Dia deuh bak meuritèh lampu. Ya, agam nyan cit, ya, dia deuh dada-dada bak meuritèh nyang inong lampu. Tapi dia rusak kan. Ngon meuritèh lampu. Oh, nyang ureueng lampôh. Ha, salam bèk tupèh lagi. Ha, bèk tupèh, usah na lapéh, salam. Salam di sini, di sini. Bèk tupèh. Bèk tupèh. Nah, ya. Iya, kalau balek je. Ya, ka balek je lé. Ya. Langsung bibina, ya, salam dulu, orang yang biar jak, ya, salam dulu, orang lapéh. Yang lampu. Lampu. Tapi kak jih nyang pupuk na kak nyoe. Kak jih nyang salam dulu hana lapéh nyang pupuk. Mak jih beda. Ie seumayang ka bateue gara-gara tupèh hana lapéh. Nyoe pembahasan gara-gara ayo salah saboh hal yang membatalkan wudu yaitu tupèh dan kulét ureueng agam dan kulét ureueng inong yang bukan mahram. Jadi bateue seumayang. Bagi ya, ya, tapi kan sekedar bateue salat, bateue wudu, tapi juga di Isya. Oh, ya, masih. Apa ya? Halo, okey. Aku tak ada pegang. Tapi hana deungoe. Pegang apa saya keroh-keroh. Pegang apa ni ya? Kata bini gue ni. Kalau lu jawab, ha, kalau lu jawab, bahkan na cara, kiban cara nak angkat nyoe, bujur ke mahram, bujur ke pèh-pèh ni, kalau lu dah terang, kan? Kalau mau contoh, Pak, Pak, Abu, Abu, kan? Contoh. Generasi, ya, ya. Susu SKM yang ni, ya. Susu apa lah? Pokoknya susu yang berasi. Air susu ibu, biasa. Oh, hanya ke mahram. Baru di mahram, beutabi ASI, beuniyueb dua. thon. Bèk bi susu formula. Atau bèk bi ASA, air susu ayah. Bèk bi ASA. Nyang geuyue bi ASI, air susu ibu. Ya. Belum nyang bi ASN, air susu nenek. Ha, biar hana trok iboh keudroe, ya. Ya, kalau dia kali boh keudroe, jangan dia mahram. Jadi kalau dia nyoe mahram. Gara-gara dia ni mahram cit. Berarti ngon dia ni hana sah kawin dia, hana sah nikah. Beda ka, bukan kira siapa lah, kan? Ternyata calon istriku adalah adikku. Tahu? Man Teungku nyang ngon peurumoh kiban kawan, bateue. Ah, ngon peurumoh berdasarkan mazhab Syafi'i, tupèh, ayo dah wudu, ya cungkèh lé peurumoh hana lapéh. Nyan desya hana, tapi wudu bateue. Pakon, karena peurumoh nyoe beubuet kon mahram cit. Keubukti kon mahram, meuseu teukeudi cre dua, nyan tupèh-tupèh lom. Hana lé cit. Biar tupèh ni bateue wudu, bateue wudu cit. Maka ngon peurumoh berdasarkan mazhab Syafi'i, bateue wudu. Walau na di luar mazhab Syafi'i nyang peugah hana bateue wudu, kecuali hubungan badan baru bateue wudu. Ya. Jadi ngon peurumoh bèk leupah nyan. Man peurumoh droe hai, peurumoh droe dia leupah bateue wudu, hana desya. Dia peurumoh gob dia leupah kon bateue wudu, desya tu. Ya. Ya. Halo? Habis ya. Lé nyang brat that payah lôn peudotoe keu nyang tuan rumoh. Biasa nyang tuan rumoh nyang pupok ngon aneuk miet bak jalan, atau barangkali sinan rara ék di bak jalan, kadang-kadang dia teungku. Dia salam, tangkeu salam tu, dia kekun. Bak lôn dah kejadian. Peue sombong that, barangkali lôn dah ék droe. Kata harus beutôi. Oke, oke, betul. Maklum, mungkin belum muphom. Dia kan muphom, pasti dia tu dia bagian. Ya, bukan. Ada boh kan? Peue? Nyang kelima, nyang bisa bateue wudu lom, massu farjil adami, menyentuh kemaluan aneuk Adam, bibatinil kaf, dengan paleuet jaroe. Tupèh, masyarakat peugah, tupèh ngon keumaluan. Nyoe bisa bateue wudu. Tupèh ngon peue? Tupèh ngon paleuet jaroe. Mantong nyang keu paleuet jaroe, ada peugah lagèe nyoe. Ya lagèe. Nyoe nyang hana deuh paleuet jaroe. Atau peugah lagèe bak aneuk jih. Nyoe nyang hana deuh, watèe tôp lagèe nyoe nyang hana deuh, nyang keu paleuet jaroe. Berarti meunyoe keunong ngon binéh-binéh nyoe nyan bateue wudu. Tapi meunyoe keunong ngon ata nyoe, bateue wudu. Baik neutupèh nyan ata droe neuh atau ata gob. Baik ata ureueng ka rayeuk atau ata ureueng rayeuk. Baik ata ureueng udép atau ureueng ka maté. Baik mantong beusangkot bak droe atau beutôi. Jelas? Bandum ka lheueh. Ka contoh man, meuseu masyarakat peugah, teungoh duek-duek, neugeumaru, teuma keumaluan droe, hana rapek ke? Nyang hana rapek nanti, udép dalam dulu. Ha. Nyang bateue wudu, ha? Bateue. Atau tagob. Dah tagob, di arah ni aneuk miet. Di aneuk miet agam tu. Di arah ni, di ba bulolo ni. Ba kacau ni. Nak mat ata jih, ya. Nyang bateue wudu, ha, droe tu. Bateue wudu. Cara nak bèk bateue wudu, balek, bèk tanyong. Tapi, ngon pukul jaroe, ha, dia pukul. Gampang. Atau cara buat bèk bateue wudu, kiban? Pakai lapéh. Cok ija ataupun cok plastik, rah dia. Dia biar balek dulu seumayang. Jelas, ha? Ha, baik. Berarti menyentuh kemaluan dengan paleuet jaroe bisa batal wudu. Baik kemaluan sendiri atau kemaluan orang lain. Baik kemaluan anak kecil atau kemaluan orang dewasa. Baik kemaluan orang hidup atau kemaluan orang mati. Baik kemaluannya benda-benda bak droe atau tercecer gitu. Jadi aja orang na tiba aku deh, cuma tu kan. Oh, tahu dulu kau tahu lah. Yang bisa batal wudu, bisa batal wudu. Dia tak kekep hukum. Ya, beda. Ya. Ka, berapa ya? Berarti menyentuh ngon paleuet jaroe. Ngon paleuet jaroe, nyang watèe takôb lagèe nyoe, takôb lagèe nyoe, hanya handlu, nyang dia tu paleuet ya. Jelas? Ha? Biarkan ngon paleuet jaroe tupèh, ini menunggu. Ha, ya. Wa massu halqatid dubur, dan juga yang terakhir yang bisa batal wudu yaitu menyentuh anus. Menyentuh lingkaran anus ngon batèe kaf, yang juga bisa batal wudu. Anus, menurut anus, anus bahasa Indonesia. Di bahasa Aceh, gleung bubong. Ya, gleung bubong. Ya, nyan bahasa Aceh. Ya, sentuh daerah tu, bisa batal wudu, bisa batal wudu. Watèe geusentuh ngon paleuet jaroe. Berarti padum boh hal yang membatalkan wudu? Dan enam boh. Yang taulang sama-sama, ingat tiga. Yang keupeuet, hal yang bisa membatalkan wudu, keluar sesuatu dari dua jari. Yang kedua, hal yang bisa batal wudu. Kiban hal kedua yang bisa batal wudu? Tidur dengan bukan tetap dua boh lapék punggong. Yang keulhèe yang bisa batal wudu, hilang akal. Yang keupeuet bisa batal wudu, tupèh kulét ureueng agam ngon kulét ureueng inong nyang bukan mahram. Hana lapék. Nyoe deungon tupèh hana meusti keupada jaroe tupèh. Yang keulimong nyang bisa batal wudu, menyentuh kemaluan, baik ata droe atau menyentuh kemaluan gob, baik ata aneuk miet atau ata awak rayeuk, baik ata ureueng udép atau ata ureueng maté. Jika sentuh nyang bisa batal wudu. Watèe sentuh beda dengan tersentuh. Nyang sentuh beu dengan paleuet ya. Yang terakhir yang bisa batal wudu, yaitu menyentuh halaqah dubur, menyentuh anus. Yang bisa batal wudu. Nah, apa ya? Sengaja atau tidak sengaja, bisa batal wudu. Ka. Habéh, habéh, lanjut. Faslun walladzi yujibul ghusla sittatu asya. Pasal pada menyatakan hal-hal yang menyebabkan wajib mandi. Peue mantong hal yang menyebabkan wajib manoe. Nah, na penjelasan. Hal yang mewajibkan manoe na nam boh peukara. Jadi, padum boh hal yang menyebabkan wajib manoe? Nam boh. Salasatun tasytariku fihar rijalu wan nisa'u. Tiga perkara nyang na bak ureueng agam dan juga na bak ureueng inong. Jadi, bak ureueng agam na penyebab nyan, bak ureueng inong juga. Dan lhèe boh peukara nyan, irtiqa'u khitanaini, meureumpok dua boh teumpat sunat. Jadi, bertemu, berhubungan badan. Hana ka tapeugah, tupèh ujong keumaluan ureueng agam deungon teumpat sunat ureueng inong, sama-sama teumpat sunat. Teumpat sunat ureueng inong, tupèh, nyang ka bisa batal, ka bisa menyebabkan wajéb manoe. Walau, dikatakan ulang, simak bukan, walau hana jiteubiet mani. Nyoe ada guna mani, dari tu, Pak, ada dua belah. Walau hana jiteubiet mani, dan bisa batal, bisa menyebabkan wajib mandi. Jelas? Berarti wajéb manoe gara-gara hubungan badan. Watèe hubungan badan, tupèh keulamin ureueng agam, teumpat khitan ureueng agam, bak teumpat khitan ureueng inong. Nyan ka wajéb manoe, walau hana jiteubiet mani. Nah, cakap peugah, droeneuh deungon hubungan badan, droeneuh tiba-tiba ka trok jamé nyoe gitu. Keudeh ka lheueh tu. Ya kan, tak perlu jamé tu. Mani boleh teubiet, ya manoe tetap wajéb. Walau hana jiteubiet mani. Kan bèk kira lé ureueng lah tu, jiteubiet mani lé hubungan badan, baru di manoe kau. Ada nama bertemu dua alat kelamin, dua tempat khitan. Nyan ka wajéb manoe, walau hana jiteubiet mani. Ya. Jelas, ha? Apa ya? Yang kedua yang menyebabkan wajib manoe lom yaitu inzalul mani. Iteubiet mani. Iteubiet mani walau kon deungon jalan hubungan badan. Deungon hubungan iteubiet keudroe mani. Nyan ka wajéb manoe. Atau ma nyang ka peugah teubiet keudroe, nyan juga wajéb manoe. Walau desya. Ya. Pokoknya teubiet mani nyan bisa wajéb manoe. Karena bak alat kelamin baik inong ataupun agam, nyan meunyoe bak ureueng agam na lhèe boh macam, peuet macam teubiet biasa. Nyoe bak ureueng inong na limong macam teubiet biasa. Nyoe bak ureueng agam peuet macam, phon teubiet ie. Ya kan? Alat kelamin ureueng agam biasa teubiet ie. Nyang keudua pun mani, nyang keulhèe wadhi, nyang keupeuet madhi. Nyoe bak ureueng inong tamah saboh treuk. Ie, madhi, wadhi, mani, saboh treuk darah. Darah nyan dua, darah haid ataupun darah nifas. Pat beda limong nyoe? Jiteubiet mani, nyan wajéb, jiteubiet ie, wajéb rhah. Jiteubiet madhi, nyan wajéb rhah. Iteubiet wadhi, wajéb rhah. Iteubiet darah, nyan bak ureueng inong wajéb rhah. Jiteubiet mani, wajéb manoe. Nyan bak ureueng inong jiteubiet darah nifas atau darah haid, watèe ka abéh tu wajéb manoe wajéb. Ya. Apa? Berarti wadhi noh, eh? Wadhi nyan lendir nyang teubiet bak kelamin saat tagrak barang-barang geuhon atau watèe ka brat leulah. Khusos ureueng agam geupok padé kilo. Ukuran 20 kilo geupok padé dan 20 kilo jak-jak woe geupok padé 20 kilo. Nyan keuh watèe geuistirahat, iteubiet lendir putéh. Nyang lendir putéh nyan keuh wadhi. Bak ureueng inong na cit nyan, teuka hék that, biasa iteubiet nyan. Nyang wadhi nyan na najis. Na wajéb manoe nyang iteubiet wadhi? Hana. Cuma wajéb rhah. Jelas? Dan nyang keudua, madhi. Soe madhi? Madhi nyan lagèe lendir cit, cuma jih iteubiet kon watèe puncak keunikmatan, tapi watèe keuneuk-keuneuk, ban-ban, permulaan, watèe permulaan keunikmatan nyan iteubiet jih bacut. Nyan ata iteubiet nyan na najis. Na wajéb manoe? Hana. Nyang wajéb cuma rhah. Nyoe jelas, jelas. Beutuntas huköm-huköm lagèe nyoe. Itu gara-gara hana teubiet titik beutôi. Ka hana muphom, watèe hana muphom. Seumayang pih hana teubiet, ka hana muphom. Watèe hana muphom, ka hana sah ibadat, padahai najis nyan. Ha. Meunyoe teubiet mani, suci, tapi wajéb manoe. Jelas, ha? Ada boh kan? Dua. Dua boh penyebab manoe. Penyebab manoe phon bertemu dua kelamin ataupun bertemu dua tempat khitan. Yang kedua, iteubiet mani. Nyang keulhèe, penyebab wajéb manoe nyang keulhèe yaitu mautu, maté. Beda sagai, meunyoe maté nyan kon wajéb manoe keudroe teuh. Iteubiet mani, wajéb manoe keudroe teuh. Iteubiet, bertemu dua khitan, wajéb manoe keudroe teuh. Tapi meunyoe maté, wajéb seumanoe lé goe. Meunyoe maté, berarti wajéb seumanoe. Nyoe ureueng udép, huköm seumanoe fardu kifayah. Dan peureulèe lôn peugah bacut bak ureueng seumanoe, hana sampai ramé-ramé jadi ureueng. Nyoe tidak kena leumpung, ureueng biasa ramé-ramé nyang seumanoe, hana payah lagi. Maka dia peugah lam kitab Mahdi, ya, nyang seumanoe jenazah Rasulullah lhèe droe kan. Ureueng seumanoe sidroe, ureueng cok-cok ié sidroe, nyang ureueng deuh bak pintoe sidroe, bèk tamong. Jeulaih dum teumpat kan, oh, sindong dah bau dah umur mereka. Jenazah sidroe. Bagi hana payah ramé-ramé that, bahkan mayat nyan jeuet ék peubuet sidroe-sidroe beutôi. Misal lagèe contoh deungon pruet bui-bui kotoran. Tapi peubuet ék peubuet sidroe-sidroe beutôi. Oh, nyang peureulèe nyan, keudua beutôi hana payah meukat keu ngomong-ngomong. Oke, u kama seumanoe nyan hana payah ramé-ramé ureueng. U kama peukafan ureueng nyan juga hana payah, u kama peukafan mayat juga hana payah ramé-ramé ureueng. Ya. Apa? Lalu biasa bak ureueng tinggai kan lheueh ramé-ramé karu lom. Oh, jangan bunoe, jangan bunoe, jangan bunoe, ya. Tak jauh buka apa. Hana mau dengar gitu. Ya, buka. Apa ya? Nyan lhèe boh nyan bisa menyebabkan keu wajéb mandô dan ban lhèe boh nyan na bak ureueng agam dan na bak ureueng inong. Sedangkan lhèe boh teuk khusus bak ureueng inong tok. Penyebab wajéb mandô lhèe boh teuk khusus bak ureueng inong tok. Contoh lhèe boh nyan, nyang keuphôn al-haidu, nyang keuphôn haid. Nyang keudua nifas, dan nyang keulhèe wiladah. Nyan ban lhèe nyang na bak ureueng inong. Nyang ureueng inong nyang teubiet ata nyan watèe ka bi putôh singoh, maka wajéb mandô. Wajéb mandô hadah rayeuk. Haid begitu. Watèe ka putôh haid, nyan wajéb mandô hadah rayeuk. Nifas, watèe ka putôh nifas, wajéb mandô hadah rayeuk. Wiladah, lheueh melahirkan, jadi ketika hana nifas, nyan juga wajéb mandô hadah rayeuk. Berarti lhèe boh, na bak ureueng agam dan na bak ureueng inong, lhèe boh teuk bak ureueng inong tok penyebab wajéb mandô. Nyang na lhèe boh nyan, baik ureueng agam ataupun ureueng inong, wajéb mandô. Nyang na lhèe boh tambahan teuk bak ureueng inong juga wajéb mandô. Apa ya? Gimana? Mimpi. Meunoe, ayo judul nyang menyebabkan wajéb mandô salah saboh jih teubiet mani. Baik teubiet mani nyang teubiet keudroe, atau teubiet hana sengaja lewat jalan lumpoe misalnya. Meunyoe lumpoe teubiet mani dan watèe neu memang basah, nyan wajéb mandô. Jelas? Karena penyebab wajéb mandô na beurah. Inzalul mani, teubiet mani. Berarti teubiet mani wajéb mandô belum? Wajéb. Baik teubiet mani nyan deungon jalan berhubungan badan, atau macam peugah peubuet desya, teubiet keudroe peubuet desya, atau teubiet lewat jalan mimpi, mimpi basah. Ini juga wajéb. Meunyoe ka putôh jeuet, meunyoe ka putôh mandum jeuet hana peue. Hana masalah. Dan nifas paléng trép ka 24. Oh, aduh, ureueng inong, nifas paléng trép nyan 24. Oh, kamu ka 24 paléng trép. Biasa jih, nifas nyan 20 ataupun 24 uroe. Tapi aksaruhu, maksimal leubeh nifas bak ureueng inong, 60 uroe. Jadi, meunyoe nyang teuh 24 uroe mantong leubeh dalam, mantong nifas. Lôn jadi lôn cit lam gampông beredar 24. Nifas, ya kan? Geukheun lé ureueng tuha, "Hai, bak na di kota uroe." Bak na tu. Nifas paléng dit seupucuk mata. Oh, seupucuk mata, ya Allah. Oh, dia yang lebih biasa, dia wajib sembahyang kayak biasa. Seupucuk mata tu meunan lheueh melahirkan, itu biasa nifas. Jeuet, jeuet. Karena paléng dit nifas seusaat. Paléng le nifas 60 uroe. Paléng dit, biasa jih nifas 40 ataupun 24 uroe. Jelas? Kan? Berarti tiga kali ulang. Nifas bak ureueng inong paléng le nyan 24. Hai, nyan 24 nifas paléng le bak ureueng inong. Oh, durasi maksimal 60 uroe. Berarti nyang 24 mantong na teubiet darah, mantong nifas bukan? Mantong. Jelas? Ya. Jadi salah. Halo? Habis? Apa yang lain? Keputihan. Keputihan nyan najis. Ha, nyan cukup dicuci, tak perlu mandi. Cuma na rincian. Apakah rincian itu? Ha. Keputihan nyan cuma cakap pula. Keputihan nyan, ha, jadi kata, ha. Ya. Keputihan nyan meunyoe trok. Itu biet geupeurasa watèe itu biet bak itang trok keumaluan suami nyan, nyan keputihan nyan geumaafkan. Tapi meunyoe teukeudi itu biet, bak cakap peugah, bak itang han trok keumaluan suami nyan, maka nyan najis, hana geuboh. Jelas? Hana that tajak peugah. Belum ada video. Ada juga bahasa, ada beda kata-kata. Ya, beda dia bak-bak. Dia ka meugleueng di buku, meugleueng kamera dalam lagi, dia kan roh boleh. Roh boleh, dia payah peugah bahasa Indonesia. Oh, dia lagi, oh. Nyang deungoe roh, that meukarat peugah bahasa Indonesia, dia pun. Kawan. Habis, anu, berarti cukup dicuci saja. Rah betul. Habis, habis, habis. Dah, kamu baru. Dah. Dah, ya? Nah, habis ya? Lanjut. Pasal keulhèe. Faslun wa faraidul ghusli salasatu asya. Penyebab wajéb manoe ka lheueh lagèe nyoe. Inoe kewajiban nyang harus talakukan watèe manoe. Contoh kewajiban nyang harus talakukan watèe manoe. Nyang pertama, kewajiban nyang harus talakukan watèe manoe adalah niat. Niat. Jadi, wajéb talakukan saat mandi. Jadi, seperti neumanoe hana niat, maka dia hana sah manoe. Maka wajéb niat, wajéb niat untuk angkat hadas besar. Ataupun wajéb niat untuk peugadôh hadas rayeuk atau untuk peuboleh solat atau di manoe junub. Jadi kawan dah, di manoe junub atau angkat hadas rayeuk, dan dua buah kawan dah. Ya. Pajan niat, watèe neuplè ie, pat neuplè ie, bak ulèe pih jeuet, bak sapai pih jeuet, bak aki pih jeuet. Pokok jih watèe plè ie beuna niet untuk manoe junub atau beuna niet untuk angkat hadas rayeuk, apa dia? Nyan kewajiban pertama. Meunyoe hana neuniet watèe phôn neuplè ie, neuniet watèe neuplè keudua. Nyan watèe plè keudua nyan geukira plè keuphôn karena neupeugah inan. Pokok jih ingat ju, nyang jeuet keu plè keuphôn yaitu saat neuniet manoe, saat neuniat manoe. Nyang na neuniat, sehingga gayông keutujoh, baru ingat peue hana niet. Nyang gayông keutujoh nyan ubé buet lam agama baru kira plè keuphôn. Apa? Tujoh. Nam gayông keutujoh kan plè keuphôn karena hana dibarengi dengan niat. Ya, namanya? Jadi latih. Hana payah khusyuk ni. Teungku peue na doa manoe, hana doa manoe, keu niet guna. Hana payah teungku, keu bismillah guna, manoe ju. Oh, dah bersih ya? Dah bersih jadi bismillah. Jadi hana payah keu manoe ju. Ya. Manoe paling gèt, meunyoe neukalon lam kitab Mursyidul Amin. Kitab Mursyidul Amin nyoe ringkasan daripada kitab Ihya Ulumuddin. Jadi cara manoe paling gèt kan, nyoe beungat, nak puléh mandum peunyakét, beutôi manoe. Ha? Jadi cara manoe paling gèt, keu teusiram mandum peunyakét, sakét ulèe teupeu. Sakét ulèe, belum. Lumpuh, belum. Rematik, dan lain sebagainya. Nyan solusi jih, cara manoe jih lagèe Rasulullah manoe. Nabi nyan watèe manoe geuplè ie phôn that ka leubak ulèe teuloto. Droeneuh nibak lé manoe. Ulèe ureueng agam biasa, jak ikut grum, grum, grum. Ya kan? Gram grum dia, dia ureueng agam manoe biasa. Ya, nyan plè ie kan dari ulèe phôn. Tapi nyang paling gèt plè ie dari aki lé phôn. Dari tapak aki plè ie lé phôn. Dan baru plè ie watèe nyan u beutih. Dan baru plè ie watèe nyan u leuôt. Baru plè ie watèe nyan lom u pha, dan u ie, dan u pruet, dan u dada, dan ék takue. Preh nyan boleh berhenti. Jadi perasaan lagèe na teubiet hawa su'uk rot ulèe. Ya, jadi bila sakét-sakét ulèe, puléh beutôi. Ya, lé baru, lheueh preh lé berhenti, baru manoe rot ateueh. Ya, jadi tadi tu sengaja, lôn mantong untuk lôn angkat hadas, ayo, kembali saja. Hai beliau dari neuplè ie keu aki, lôn ka neuniet manoe hadas rayeuk, jeuet, jeuet. Debat jeuet neuplè, debat jeuet neuniet, hana salah. Ya. Nampak? Jadi, leubeh praktek lagèe sabe, insya Allah sehat tu. Secara manoe lagèe sehat dari tapak aki dia tu. Dan baru plè, tubeng. Dan plè, beutih, leuôt, pha, ie, pruet, dada, takue, preh sehat. Dan baru plè lagèe tu. Ya. Dan praktek-praktek lagèe tu. Ada? Ha? Oh, dia tu kesunahan. Ha, dia baru peugah hal-hal yang wajib. Hal-hal yang wajib dilakukan. sunat, sunat-sunat mana? Ya, dari nyang lhèe baca, saboh baréh u yup ka peugah bahwa sunat wudu. Sunat-sunat manoe dari rumoh peugah. Ha. Berarti nyang keuphon peue wajéb manoe ayôn ni? Iya. Iya, ada dalil Isa? Ha, karena Rasulullah neukheun, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Hanya saja segala sesuatu tergantung niat, dan segala sesuatu akan seseorang akan diberikan sesuai dengan apa yang dia niatkan. Nah, nyang keudua, nyang keudua nyang wajéb dilakukan lé ureueng manoe yaitu izalatun najasah in kanat alal badan. Meunyoe na najih, nyan wajéb puléh najih. Nah, wajéb pinah najih. Wajéb pinah hal-hal nyang mencegah sampainya air ke kulit, nyan wajéb pinah dulu. Ha, nyang baru nyang terakhir, nyang keulhèe, nyang keulhèe fardu manoe yaitu peutrok ié bak mandum kulét dan mandum bulèe. Jadi mandum kulét, mandum bulèe, nyan peutrok ié. Meunyoe han trok ié bak mandum kulét dan bak mandum bulèe, hana sah manoe. Contoh, droeneuh beuseue, oh, gitu. Watèe neumanoe na cèt bak sapai. Cèt, cèt binéh nyoe, na teupèk cèt. Atau na sisét eungkôt tipèk bak sapai. Ha, nyoe watèe lheueh manoe, na sisét eungkôt teupeuleukat, inan putéh mantong, hana keunong ié. Nyan na sah manoe? Ha, nyan wajéb preh ié nyang lagèe nyan. Hana payah ulang manoe, wajéb preh ié nyang nyan. Nyan cèt lagèe cit, wajéb trok, peutrok ié mantong. Meunyoe hana trok ié, han sah manoe. Awas. Meunyoe ureueng nyan, awas. Huköm kiban man, huköm cèt ôk, baik ureueng inong ataupun ureueng agam. Keunan na cèt ôk kan? Nyan huköm cèt ôk, baik ureueng inong ataupun ureueng agam, na rincian. Nyoe lôn peugah ureueng agam nyoe. Ureueng agam, haleue geucèt ôk, hana peue, simak peue, na video, ya, peue, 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 nyan na. Oh, na video. Ureueng agam nyoe geucèt ôk, haleue cèt ôk bagi ureueng agam deungon dua boh syarat. Syarat keuphon, warna cèt bèk warna itam. Apa? Jadi ureueng agam nyoe geucèt ôk warna itam, ha? Hareuem. Meunurot bak ureueng kau, hareuem. Ureueng cèt hareuem, ureueng theun hareuem. Apa? Nyang keudua, ureueng agam barô jeuet geucèt ôk, cèt nyang geugunakan bèk meulapisi rambut. Meunyoe meulapisi, nyan watèe manoe han trok ié keunan bak ôk. Bagi bacit, beumenyerap ke dalam rambut. Lagèe contoh, kata awai sampo nyang ipeuwarna ôk lagèe sampo Sunsilk. Sunsilk, eh? Kata Sunsilk, kan Sunsilk ureueng Harim. Sunsilk warna-warni nyan tu awai, awai. Kena warna 16 kena. Jadi menyerap lam ôk, lam ôk. Berarti cèt ôk nyang ilop lam ôk kan meulapisi luar rambut, nyan jeuet cèt lam ôk ureueng agam. Tapi bèk dua ureueng agam, ureueng agam bèk dua syarat barô jeuet cèt ôk, dua. Sigohlom ulang, bèk dua, dua. Nyang keuphon, cèt nyoe bèk meulapisi rambut. Nyang keudua, warna bèk warna itam. Berarti dia geucèt warna mirah, jeuet, jeuet. Geucèt warna kunèng, jeuet, jeuet. Geucèt warna jago lagèe cit. Geucèt jago Abi Umar mirah. Mirah. Jago geucèt jeuet, jeuet. Bèk warna itam. Barô jeuet bagi ureueng agam cèt warna itam, meunyoe jak meuprang ngon musoh, untuk meulabui musoh. Jadi beuna prang, na prang nyoe. Ha, lanjut di. Meunyoe jak meuprang, nyan jeuet cèt ôk warna itam, ureueng agam. Nyan masa Nabi na keujadian, geuyue cèt ôk bandum ureueng nyang meuprang keu warna itam. Bèk sampai watèe meunyoe putéh-putéh ôk, watèe geuliek musoh kan, gara-gara na musoh. Pane ada cara musoh dia, putéh ôk bandum, ha? Oh, aduh, apa ni bukan? Jadi seumangat awaknyan. Tapi dia dari dulu, gara-gara kena tu. Oh, ini tak perlu ya. Ha, okey. Ureueng agam han jeuet cèt ôk kecuali beubèk warna itam. Karena ada ureueng agam geujak bak teumpat keudè ôk, oh, geuyue cèt warna itam. Gaya lidi itam ni warna muda. Ya, hareuem, ha? Hareuem. Walau hidup bak dalam, bak na keudè ôk putéh, ha, bèk na cèt-cèt, bak na keudè. Ya. Ka. Ka na ék putéh nyan, lôn na cit putéh, na koyo du putéh, bah, ka biji kan. Ya, ka dia. Ka. Ka ureueng agam kali, ha? Ka, ureueng inong. Ureueng inong dia cék ôk. Ureueng inong syarat cék ôk dua je kan. Nyang keuphôn, reusikan ulang. Ureueng inong dia cék ôk, huköm cék ôk ureueng inong jeuet, tapi na syarat dua. Nyang keuphôn, ubat nyang geupaké bék meulapisi luwa rambot, tapi beuitapong lam urat-urat rambot. Bék meulapéh. Nyang meulapéh, han trok ié bak tuboh, han trok ié han meunoe. Mana duri? Ha? Payah turi ni. Payah turi. Lôn ingat, na lôn yue cék payah tiga. Na lôn yue cék payah tiga, lôn bodoh kah? Lôn tiga. Lôn yue. Nyang keuphôn, ureueng inong berarti barô jeuet cék ôk, ubat nyang geupaké bék meulapisi rambot, tapi beumenyerap ke dalam. Ha, simak lé. Nyang keudua, barô jeuet cék ôk ureueng inong beuna izin suami. Ya, ka geuyue bagi lôn, cit payah cék. Beuna izin suami. Meunyoe hana izin suami, hana jeuet cék. Meunurot lôn, lôn gohlom keuluwarga, gohlom na lakoe, hana jeuet. Meunurot lagèe izin ureueng hana jeuet. Karena tujuan tu kalau izin suami, watèe geubri izin lé suami, nyoe tujuan cék ôk untuk membuat suami gairah begitu. Mungkin lagèe izin bak yah tu, na rencana peugairah yah tu. Hana kan bagi nyang bak yah hana jeuet. Jelas? Berarti bak ureueng syik agam hana jeuet. Ha, bak ureueng syik inong pih hana jeuet, karena hana rencana peugairah yah. Tapi nyang peugairah suami geuyue. Bagi jeuet cék ôk inong jeuet, cara dua ya. Ubat nyang beucampur lam urat-urat ôk, bék meulapisi bagian luar, cara kedua pun ada izin suami. Apa? Suami lo, bukan suami ko. Lagi itu suami ko. Ah, beres suami dia. Dia ureueng agam tu kan lalu batasi warna kan? Dia warna hitam, dia warna lain, ya, dia warna hitam. Kalau beres-beres. Bab nyang ureueng inong tu, dia warna aja. Warna pink jeuet, warna blau jeuet, warna hitam jeuet, terserah. Cuman, ureueng inong syarat kedua kan tahu betul. Syarat kedua ureueng inong beuna izin suami. Jelas? Ha, huköm pakai inai, huköm pakai kaca. Meunyoe meulapisi. Oh, meunyoe, oh, di si bak ôk yang mana? Bak ukèe jeuet, bak ôk jeuet. Meunyoe meulapisi, hana pakai. Karena han trok ié udhu. Tapi meunyoe ilong dalam, jeuet. Lagèe contoh kaca, di mana? Ôn biasa nyang kita buh itu. Nyan watèe ka ilok jih han teuduek. Makanya dia pakai lampu dan han trok ié, dan trok ié mano nyang mano. Tapi meunyoe kaca pakai kutek, kutek tu. Lagèe kutek ni dilekam tu. Nyoe, meunyoe pih droeneuh pakai kutek, watèe jak mandum wajéb, wajéb puléh. Watèe jak beuruduk, wajéb puléh. Dan trok ié na. Jelas? Biasa ureueng inong pakai geujak lam bajang watèe pesta. Watèe akad nikah. Watèe akad nikah. Watèe pesta pernikahan. Malah lah ureueng inong lôn pakai cit. Cuma dia bandua ke watèe pesta inoe rumoh Lasah Paga, watèe pesta inoe rumoh Beureunuen, dia lam masa halangan. Jadi watèe pakai lam salah. Watèe pesta inoe rumoh lôn pih dia teuka halangan cit, pakai lam salah. Tapi meunyoe kon teuka halangan, nyan wajéb pluek beuhabéh, yaitu seumayang, seumayang leuhô. Bèk gara-gara kutek nyan hana jadeh neupluek, hana jadeh neuseumayang leuhô, bisa. Jadi beliau tahu, dia kan alah, bak na timang make up. Hana jadeh seumayang leuhô lé, seumayang leuhô lé bak asa. Jadi bisa. Jatah droe peugah khanduri untuk mendatangkan keberkahan, dia jadi lagèe keberkahan tu, bencana tu. Jelas? Kon jeuet. Dia tak peugah kon jeuet. Cuma le ureueng salah kaprah. Pakai jeuet lampu. Mantong poh 2, leueb ju ka. Leueb ju, leueb ju, leueb pakai baby oil ataupun pakai minyak zaitun, dua ju pakai. Tu sembahyang, sembahyang. Elok kami. Mantong hana lé kutek, dia buang lagi. Oh, dah buang lagi. Kakak dia ni pernah. Apa? Jelas? Ada lain? Lima bibi ngon cit. Lima bibi, nyang meunyoe teukeudi geupakai Lip biasa, nyan wajéb peugleh mantong, keu seumayang. Tapi meunyoe lip waterproof, nyan wajéb peugleh, peugleh. Karena na benda waterproof, proof nyan arti proof. Waterproof, proof ie lip nyan. Watèe keunoe ie, anti air. Waterproof nyan arti lip anti air. Nyan jeuet. Hai, dia pakai, pakai, silakan. Cuma watèe meuwudhu, watèe meunan wajéb, wajéb peugleh. Wajéb biarkan. Apa ya, Bang? Cuba. Ya. Oh, iya. Oh, bukan. Belum? Ah, di Ponti. Oh. Nyoe beberapa jaweueb pertanyaan kedua, lôn rasa na pertanyaan pokok nyang peureulèe lôn sampaikan beutôi. Uroe kan keunan ureueng agam jeuet cèt warna kecuali warna hitam. Ya kan? Karena leuka-leuka ureueng agam jeuet cèt, tapi syarat jih bèk warna hitam. Nyan meunyoe cèt keu warna laén jeuet hana peugah jeuet. Kecuali barô hanjeuet, meunyoe nyan jeuet kebiasaan awak-awak paten. Nyan barô hanjeuet. Contoh sinoe kan, aneuk pang nyan memang warna cèt. Hah? Kuning. Nyang penting tayong, jadi dia cèt harus warna kuning. Pakon? Karena mengikuti kebiasaan ureueng fasik. Mengikuti kebiasaan ureueng kaya berbuat dosa. Berarti hanjeuet cèt nyang menurut kebiasaan ureueng fasik. Berarti jumpa warna jih nyang bèk warna hitam. Apa tu? Kecuali dah meunyoe nyan jeuet kebiasaan ureueng fasik. Ureueng fasik tu ureueng galak buet dosa. Ureueng galak lagèe ada depan kan, ada jelas tu. Nah, bang, dia tayong soal leubeh gèt, baru pun tacèt, hana tacèt, leubeh gèt bèk cèt tu. Tambahkan. Bang, dia le Teungku Ayo, nyoe kan pewarna tu, di-rebonding. Nah, ataupun bahasa lain smoothing. Smooth. Smooth nyan di meuhalus. Tip, menghaluskan rambut, ya, smoothing. Meunyoe akibat hukum di-rebonding ataupun smoothing, keu ureueng agam hana jalan. Ureueng agam hana alasan. Jadi, oh, gede tu, gede kan. Maka ureueng inong jeuet, jeuet, tapi beuna izin suami. Nyan walau ke bukan, mana pula beuna suami, delu. Derita lu. Ya, kalau na suami, hanya lagi ini bayar. Jelas? Ya, karena suami lampu. Lôn ureueng inong ka jeuet keunan. Hai, oh, ureueng inong, lôn lupa memang. Ban lôn yue seumut, seumut lôn. Lôn yue seumut nyan, jadi beuhalus lom, oh. Oh, ureueng inong lôn lupa memang. Tapi lôn yue seumut nyan kon di-rebonding, tapi beumakin halus lom, oh. Jeuet, jeuet. Nyan na izin suami. Nyan na izin suami, hanjeuet. Jelas? Ha, ban lôn suami ka meuninggai, beda laén. Ka na izin. Ban lôn kalau na suami, beda. Karena lagèe nyan. Mana izin ayah hana di, hana di. Karena lagèe tukang beutôi. Jadi na izin suami, nyan bak suami geuh na alasan peugairah suami. Ya, ayah na alasan nyang peugairah ayah. Hana, kalau kena ayah, ayah, oh, itu ayah, pakon? Na hawa ayah. Hana, hana, hana. Adakah kamu ni belek ke? Yuk nikah ogah-ogah. Oh, oh, nyang santro, hukum kalau peugah, yo. Dak, ayah lôn pih peugah jeuet, kan? Jeuet, mana syarat? Jadi, lam agama nyoe bukan maklumat jeuet, jeuet, justru na nyang jeuet. Cuman na geubatasi, na batas-batas, na sekat-sekat, na syarat-syarat nyang harus taturuti. Göt hai pemerintah, mana dah ada göt. Ipeugah bak reklame, oh, kan, kata orang rambutku kribo. Karena itu bak reklame, padahal rambutku bukan kribo, tapi istimewa. Bukan itu. Istimewa, ya, apa itu masalah? Wah. Jeuet. Ureueng agam peumanyang ôk jeuet, jeuet, hana masalah. Baik, paléng göt peumanyang ôk lé bahu. Lagèe ôk Rasulullah. Jeuet cit. Beutôi peumanyang ôk, ôk apa pun belum ya. Jeuet cit, jeuet cit, hana apa. Meunyoe geuniet peuseurupa droe ngon ureueng inong hareuem. Meunyoe hana geuniet, lam ubu peularang. Ya. Hana masalah. Jeuet. Oh, biak kepang tinoe. Jijik. Ah, apa lom? Tapi. Oke, kan dah peugah ayo. Sudah dah ni, Abi hana ni dah ubu, benar ni. Tentang dia, salah lo, salah lo. Oh, nyang hanjeuet, nyang identitas ureueng inong asli. Pakai contoh, pakai kembang, pakai kalung khusus ureueng inong. Ha, jadi ureueng agam anu. Tapi dia payah orang tu, bah, kalau pakai dari luar. Ya, oh. Ha. Ha, belum geubeuet pakai kurban. Kan ada bèk jih nyang paleng göt, oh ya, bèk buet dari payah. Tapi peue jih pakai kurban lagi biasa. Dah rhot pakai kurban. Oke, yuk, yuk. Baru ni. Abia jih dah tu. Payah tak oke? Payah tak oke. Lalu ada tu payah kan? Awai nak payah oke dia. Tiga tu payah, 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 payah. Tak dua lagi orang bilang, payah tu. Kui. Bukan. Lalu, habis? Wah, kan habis dulu, bukan? Yang penting dah masalah cek tu, seperti itu kan. Betul, izin nyang hana suami kiban? Dulu. Bukan. Bukan. Ha, lihat kan? Selanjutnya, yang wajib peutrok ie bak mandum kulét dan mandum ulèe. Oke, yue-yue ukèe wajib kulét. Yue-yue ukèe wajib kulét. Ha, kan? Ha, inoe ka itambong lam kategori sunat-sunat. Sunat-sunat manoe? Wa sunanuhu khamsatu asya. Sunat-sunat manoe na limong boh peukara. Sunat manoe keuphon baca bismillah, dia punya bukan bak WC. Sunat manoe keudua, wudhu qablahu, meuwudhu ilèe gohlom manoe wajéb. Jadi, gohlom manoe wajéb, wudhu, wudhu. Dan praktek, ya? Wudhu ilèe, wudhu ilèe baru manoe wajéb. Bahkan, nyang dayong nyang teungoh junub, meukrôh bakat minum. Beutôi droeneuh, ban lheueh hubungan badan. Hana manoe ilèe, untuk hubungan badan, poh 10 teungoh. Kan takot hana manoe, hana manoe ilèe. Nyan bakat minum, meukrôh huköm jih. Neujak u pasai hana manoe ilèe, meukrôh huköm jih. Dan bèk meukrôh, solusi jih wudhu ilèe. Lheueh hubungan badan, neupeuwudhu, nyan neuseumajoh peue neuseumajoh hana meukrôh lé, neujép ie peue neujép hana meukrôh lé, neujak peue neujak hana meukrôh lé. Watèe ka trok watèe salat, nyan wajéb langsung segera mandi. Bèk lé beutôi. Jelas. Berarti nggak bèk meukrôh bakat minum saat meujunub, solusi kiban nyoe? Berwudhu dulu. Karena makan minum berpergian saat sedang berjunub, ya hukum jih meukrôh. Kenapa? Ikeuna lé bumoe, ikeuna lé langèt, gara-gara hana manoe ilèe. Beutôi, beutôi. Dan solusi jih, dan bèk keunan, baru, jika baru, hai keunan lé. Ya. Keusunahan nyang keulhèe, saat mandi wajéb, yaitu ibrarul yadi alal jasad, taôt badan, bagaimana? Jadi, beutrok ie bak mandum, leubèh-leubèh bak lapéh-lapéh kulét. Karena lagèe ureueng teubon, teubon dia ureueng teubon kan beuharé pruet tu. Jadi, bak pruet tu, karena nyang model hidup beuharé, dia lipat, dia dengar. Pruet tu dia tak beri. Dia watèe teubandong tu, wajéb silak, pré dia. Wajéb silak, pré dia, lapéh-lapéh ataupun lipéh-lipéh. Lipatan-lipatan nyang na bak anggota badan. Ha, bak tiek ngon cit. Nyang keupeuet, lima orang. Lhèe, nyang keupeuet. Nyang keupeuet keusunahan saat manoe, yaitu mualat. Mualat nyan beriringan. Jadi, lheueh pré anggota nyoe langsung pré anggota laén, bèk pré. Yang terakhir, kesunahan tanoe yaitu taqdimul yumna alal yusra. Tadahulukan plè blah non, baru taplè blah wie. Nyan kesunahan selanjutnya. Jadi, di mana? Plè blah non ilèe, baru plè blah wie. Nyan sunat. Hai, ubé buet, meunyoe dia plè pat-pat nyang galak, dia ci. Cuma dia peureulèe pahala sunat, plè blah non ilèe, baru plè blah wie. Ya. Tahu, ya? Ah, tidak boleh, tak tahu ji. Dari Teungku ladôm manoe hana imon, tapi kru, iban jeuet sigoe nong jeuet. Sigoe nong meunyoe yakin trok ié bak mandum kulét dan bak mandum ulèe, sah-sah saja. Beutôi, beutôi juga boleh. Kalau kira manoe. Serius. Karena merupakan syarat kewajiban manoe isalul ma alal jasadi wa sya'ri. Wajéb peutrok ié bak mandum kulét dan bak mandum ulèe. Jadi, meunyoe ngon nong, peutrok ié bak mandum kulét dan bak mandum ulèe, beuna teungoh lah jak u masjid laén. Ya. Apa? Ah, lalu? Habis? Man Teungku, meuseu tacilok aroe lam cinu, nyan taniet ju kiban? Tacilok aroe lam cinu. Lam cinu, nyan taniet ju. Taniet manoe wajéb. Taniet manoe wajéb. Nyan untuk nyoe tok jeuet tu. Untuk nyoe tok nyang jeuet keu peugadang tu. Ha. Untuk selanjutnya ka mustakmal. Nah, biar kana harôh dua kulah. Oke, solusi jih bèk cilok lam cinu, lam kulah. Tapi ié beutôi dua kulah, bèk lam kulah, tapi ié di kan. Harôh dua kulah. Apa? Tapi bèk dua. Metode ié mustakmal bèk dua. Barô ié mustakmal bisa membuat ié laén juga mustakmal. Nyoe meunyoe tateukeudi ié mustakmal, nyoe keunoe dari manoe ié mustakmal kan dari po lam bak gitu. Ié beukasan manoe wajéb, ipo lam bak gitu. Nyan ié beukasan manoe wajéb nyang teukeudi lam bak, takalon ilèe ya. Maksud, nyoe ié lam bak pura-pura, nyoe ié lam bak leubeh lindong. Nyang rhot keunoe sikhan tép lindong. Nyang rhot keunoe sikhan tép. Nyoe ié mustakmal ié. Ha? Ié mustakmal ié. Pakai pèh, oh, tergantung. Ié nyang rhot nyoe meunyoe tateukeudi keu benda berwarna, ék dipeubah ié apa? Oh, ék dipeubah. Mustakmal. Ha, ék dipeubah, hana mustakmal. Padum boh tép beurhot baru ék peubah. Kira-kira padum boh tép beurhot baru ék peubah. Misalnya di kecu, padum boh di beuna tép, taboh kecu nyoe ka peubah ié. Di beuna, dua. Ha, berarti biar dua boh tép, ié beukasan manoe rhot keunoe dua boh tép, mustakmal ié, tadi pakai ni. Tapi biar rhot sikhan tép, nyan tak masalah. Karena dia ada negeri ke benda berwarna, hanya diubah lom ié, macam gitu. Bagaimana manoe hana mesti ipo bacut keunan lam drum laén, hana ubu. Ya baik, bodoh, ya baru ubu. Apa? Ya, pernah ya, betul, weh, udah ni mana ubu ni. Tadi ya, dia cerong ini, dia belum ni mana, bro, cerong ni. Ya, cok lah, bro. Oh, ada yang dulu. Ada. Ya. Aman. Lalu? Habis? Man Teungku, meuseu tamanoe lam kulam tu, lam kulam ramé dah ureueng. Kiban ko ni. Selama hana berubah, ié tu dua bulan. Leubeh. Leubeh. Selama hana berubah salah saboh dari lhèe boh sifat air, hana berubah. Tapi hana berubah warna, rasa atau bau. Contoh kita bak kulam itu. Udah ramé ureueng manoe ni. Selama ié nyan meuta biasa, hana berubah warna, hana berubah rasa, hana berubah bau, hana mantong suci menyucikan. Oh, ya, ka, maksud mandum situ, mandum ba lubong dah. Ataupun mandum ba tinta orang tu. Mandum bu tinta mandum dah. Ya, mandum dah. Dia bermasalah. Ya. Nyoe bèe kaporé di bang? Bèe kaporé, dia sampai ka mengubah penyebutan nama, pengaruh. Dia sampai hana mengubah penyebutan nama air, hana hukum. Ha, tapi keu nyoe ié kaporé, hana hukum. Tapi meunyoe ka sampai keu nyoe kan ié bèe kaporé, nyoe ié kaporé, dia ka hukum. Apa? Ie pam PDAM. Ie PDAM pemerintah, dalam dah memang PDAM, cuma dah sampai berubat nama lah. Ya. Lagèe rumoh sewa atau ini, lagèe silakan lalu ie pam. Selama hana berubah warna ataupun berubah rasa dan berubah bau yang bisa menghilangkan nama asli daripada air, ya, hana masalah. Tapi jika berubah nama asli, dia akan bermasalah. Ya. Saboh dulu, saboh pasal dulu. Dalam nyan lheueh bacut ya. Sa, dua, lhèe, peuet, saboh pasal. Karena pada-pada pasal, hai, lheueh bacut. Faslun, yang keempat. Wal ightisalatu masnunah sab'ata asyara ghuslan. Manoe-manoe sunat lam agama nyoe na 17 boh macam manoe-manoe sunat. Contoh 17 boh macam manoe sunat, nyang keuphon manoe Jumat. Nyang manoe Jumat huköm jih sunat. Keusoe, ureueng nyang jak u meuseujid. Hana jak u meuseujid, hana manoe-manoe. Pajan phon sunat manoe Jumat, nyang sunat manoe Jumat mulai dari teubiet mata uroe. Mulai pajan, mulai dari teubiet fajar. Jadi, mulai dari manoe suboh, leubeh ju manoe sunat Jumat ka wada. Eunteuk poh 9 hana manoe lé, jak u meuseujid jeuet. Ka kira lheueh manoe sunat. Wa afdaluhu, nyang paleng gèt manoe sunat, bangkét tau ngon watèe Jumat, nyang paleng gèt manoe sunat. Apa? Lheueh bèe-bèe keu 12 nyang manoe, nyang paleng gèt tau. Daripada bèe buet, poh 8 tu lheueh manoe Jumat, jeuet ci. Jadi, ju nek poh 8 tu, ya, manoe Jumat. Kamu kok pahala sunat Jumat. Tapi nyang paleng gèt, manoe jih beubangkét tau ngon keubeurangkatan Jumat. Nyang awai aja, awai manoe. Nyang jak, jak, baji. Soe-soe nyang jak, soe-soe nyang jak Jumat. Nyang leubeh si hana huköm lom, hana taklif. Oh, ya, betul. Sunat keu ureueng nyang jak. Keu ureueng nyang rencana jak. Jadi, oh, nyang hana jak Jumat nyan desya dia na. Oh, kamoe, oh, betul, betul, betul. Meunan, oh, nyoe maksud lôn, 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 kan lôn, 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 agam nyang wajéb jak Jumat. Jadi, kalau lôn, lôn, oh, lôn, berarti, nah, ureueng nyang hana rencana jak, padahai ureueng agam nyan jak. Yo, kalau lôn, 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 apa? Ha? Berarti manoe Jumat. Jadi cara manoe Jumat kan bèk salah. Cara manoe Jumat nyang meurumpok pahala sunat manoe Jumat saban lagèe manoe wajéb. Beutrok ie bak mandum ulèe dan bak mandum ulèe. Jadi, lurus salah. Masya Allah, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini. Semoga kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala di dunia dan di akhirat. Barakallah.